ma'n seo taú le Rónan a nocht mar gur duine fuiilethe agus tá sé gona daine is te sé da agus tá sé ar chuna le daine smú takeíocht daríomh go cheoltarí ó go gcuilecha. Caihanse a gcónaí thóda san le daine sé thóspragúil agus an áilte bhór a chuirte róin i gcónaí á duine álinn Hairónáin grámór a bindid Bei Ronald Macker we a bhí mar léomh ar bhealach go daoine mois gur river fás an níos agus a bhíar dedicated spráú a dedicated the old a bhí fuinún a bhí sprágúil ó éiad na Gaeilge agus níra a lehead ní star le fáin ná Ronald Macker we agus is eisian a bhí an dumsa agus mo bhlún na stoinam gachrá Ronald. Tá man seo take le Rónan Doran san léir Rónan Macéhaí a bú sean charla mé agus is sin cinál duine Rónan a thug takeíocht na chunaganna ar a bhóhar sesin agus bhí sé cuidíoch agus sppragadú le chunaganna agus prína féile é Rónan. Tá man seo le taú le Rónan mar ghfuil me chomór leis agus mai aga gréidim nachhfuil leach a chu daibrid pósaige. mar is léoch é Rónan is Carolyn é Rónan agus tá sé gcónaí bhhaile sé duine tá faoi chuis an duine tá faoi bhrú agus tá munig gur cuidiú le siút. Agus ní leon gágaing leis céile bheith contact ina géiste le ceol an sco chun más a léirú ar maverick réaltáireachta. Más mór Rónan. What am I trying you in Williams le takeí le Rónan margar far Ínta í Rónan nach go bhhéhbar a fuding le go mór daoine sa gantar in ar gantar in dóir le fóda díire agus a fuding le daoine beidir na bhla ag an nnipa dá agus tá ínta sé am in John ná nanne go dúir takeíart a dóir na dorns néir go Rónan. Tá. Tá seo tuiscúil gailgagam tá grágam do tanga agus dún ceol tradiisiúnta agus tá mé tuairtaíocht do Rónan agus don na banní ceol go léir seo. Tá minn seo taú le Rónan tuis gur duine ag fó ionach spragúil taúil é agus tá sé sod ar mé daoine tá gurí taú leis go léir sin bra ag dí just Tás na ruí ar fád tá deanta ag hartmianta. Tá an seo ag taú le Rónan mar gur a bé an duine is críúil, is gríúil, is mó brí agus a bheith fán ar na gail a chur ag rince leis a ceol. Is so í doscail sé dúirsí gúine freisin chun ceolnú bheith géisioach le ceolnú agus ceol damdamh má, so le chuna é be mu an lugla I bhfuilmid in éana chléróna na machchan seo. Tuí Rónan na dáthaart agus a hamanne an seo an áirt na geirí hart a dáthail a Rónan. Le cinál payback tá híal an teart a thuirt an duine seo. What is it? Just is na moment I ciúin róta leis agus na híhantaí a róid a líige ar méie. agus a god ar fiáin agus a ban soltas an ihe. Caté hiigling in líige réit a gur I míle mhaige go le Rónan Macéhaí just bhfuil luíar.